위인들이 전하는 10가지 삶의 지혜. 우리말과 영어로 함께 확인해보세요. 데일 카네기 명언 10선. 1. 미소는 돈이 들지 않지만 많은 것을 만들어낸다. 2. 사람의 이름은 그 사람에게 가장 달콤한 소리다. 3. 비판 대신 칭찬하라. 4. 다른 사람의 관점에서 사물을 보라. 5. 상대방의 말을 진심으로 들어라. 6. 실수를 인정하는 것은 자신을 더 높이는 일이다. 7. 논쟁에서 이기는 유일한 방법은 논쟁을 피하는 것이다. 8. 사람들이 원하는 것을 얻게 도와주면 당신도 원하는 것을 얻을 수 있다. 9. 진심으로 관심을 가지면 2개월 안에 친구를 만들 수 있다. 10. 행복은 외부 조건이 아니라 내면의 태도에 달려있다. Dale Carnegie 10 Timeless Quotes. 1. A smile costs nothing but gives much. 2. A person's name is to that person the sweetest and most important sound in any language. 3. Begin with praise and honest appreciation. 4. Try honestly to see things from the other person's point of view. 5. Be a good listener. Encourage others to talk about themselves. 6. If you are wrong, admit it quickly and emphatically. 7. The only way to get the best of an argument is to avoid it. 8. Arouse in the other person an eager want. He who can do this has the whole world with him. 9. You can make more friends in 2 months by becoming genuinely interested in other people than you can in 2 years by trying to get them interested in you. 10. Happiness doesn't depend on any external conditions. It is governed by our mental attitude